Ukuba ubuyile ecaweni, le cawa siyenzele wena. Ukuba khange uye ecaweni, le cawa siyenzele wena. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Naseofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena yindawo engafanelekanga aba bantu balala koopayipi, ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo. Sithabatha ithuba ke siyibulise kumntu wonke osibukeleyo, siyibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisibukele nisimamele nikuzo. Siyanamkela. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nalo mkhonzi. Bawo, masibulise kuye wonke umntu osibukeleyo, oomama, ootata, oobhuti, oosisi, nakontangandini, nakubantwana besikolo secawe. Ke lihlelo mvukeli wethu uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Ke igama lam ndinguAnele wakaMnguni. Sihleli sonke ke sithemba ukuthi sawuhlala basonke ide kufikelele ixesha lethu lokuphuma. Ewe bawo, ewe bawo. Soldiers of the Cross ke bawo. Hey, bawo. Azikavumi i-Soldiers of the Cross, azingathi ziyafa pha ecrossini. Hey, bawo. Kodwa ke bawo, kunjalo sizawuqhuba. Maqhutywe, Sizawuqhuba bawo, ngoba umsebenzi kufuneke uhambile wona. Masivala amehlo sithandaze. Bawo wethu osezulwini, Yise wenkosi yethu enguYesu Kristu, kujikeni kwelanga Thixo, siyisondela phambi kobuso bakho, sisithi akekho uThixo ofana nawe. Ngaphandle kwakho Thixo ngesingekho kule indawo. Ngako oko Thixo sithi inkosi ngoba nguThixo ebomini bethu. Xa kujikilanga Thixo sisondela ngomnqweno wokuthi xa singena le nkonzo Thixo wethu ube ngomnye phakathi kwethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba siyazazi thina Thixo into yokuba sakunikwa izinto Thixo wethu namandla ogqiba sizenze ngawethu amandla, siye sibhude Thixo wethu oyingcwele, siye siyiphathe ngendlela engafanelekanga into yakho Thixo wethu oyingcwele. Yiloo nto ke Thixo sisondela kuwe Thixo wethu namandla, sicele into yokuba ube phakathi kwethu Thixo wethu oyingcwele. Siyithandaza ke Thixo, sithandazela Thixo nabazali bethu Thixo wethu oyingcwele, sithandaza Thixo, sithandazela neefemeli zethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba Nkosi silapha Thixo ngenxa yokuzama kwabazali bethu Thixo wethu onamandla, silapha Thixo ngenxa yokuncediswa ziifemeli zethu Thixo wethu onamandla. Ngoko Thixo emthandazweni wethu Thixo kukuba ze kuthi Thixo wethu xa uhlisa intsikelelo Thixo wethu ukuba zihlanga kuthi Thixo wethu onamandla, zihle kubazali bethu, hayi kubazali bethu thina bantu babini balapha kule nkqubo Thixo wethu ingcwele, kodwa kubazali bethu abasizalayo sisonke siyintsha yaseMzantsi Afrika Thixo wethu oyingcwele, ngoba Thixo abazali bethu bakhala umhla nezolo bebukele abantwana babo Thixo wethu oyingcwele bengenamsebenzi phambi kwamehlo abo Thixo wethu oyingcwele. Abazali bethu Thixo balila umhla nezolo Thixo, ingaba bavuka ekuseni bayokuzama into yokutya Thixo wethu oyingcwele, ekubeni Thixo bebulalekile ukusa abantwana babo Thixo wethu ezikolweni Thixo wethu oyingcwele, kodwa ngoku abantwana babuya Thixo nezatifiketi zesikolo Thixo wethu bazixhome phezu kwekhabhathi Thixo wethu oyingcwele, kungabikho nto emveni kwaloo nto. Yiloo nto Thixo sisithi sithandazela abazali bethu Thixo wethu oyingcwele, ngoba intlungu Thixo isuka kuthi iyokutsho ngakumbi kubo Thixo wethu oyingcwele, ngoba yabo Thixo wethu ibigqithela isiza kuthi Thixo wethu onamandla. Yiloo nto Thixo sisithi Thixo wethu sithandazela abo bantu Thixo wethu oyingcwele. Umsebenzi Thixo wethu oyingcwele ngoku nangonaphakade. Amen. Bawo wethu osezulwini, Udumiso malubekho kuye uyise nakuye uYesu Nyana nakuye uMoya oyiNgcwele njengoba kunjalo kwasekuqalekeni kunjalo nalokunje Bawo, Bawo. Sibuyile ngoku emthandazweni. Okunye ke bawo, okanye okuba sikwenze ngokuba samkele abantu abasandula ukusijoyina. Nisijoyina ke bazalwane, ndizigulela ke ii-Soldiers of the Cross. Awu. Azikaphakami ii-Soldiers of the Cross. Awu, Nkosi yam. Sisancathamile, saguqe ngamadolo. Kodwa ke Hayi bawo, ezakho. Amajoni akufuneke aqhube aye phambili. Ah, bawo, awakho awuguqanga amadolo. Uthini? Alele ngecala wakho. Acambalele. Alele ngecala. Acambalele. Kangoke. Masikabe somlindele hlobo. Sicela ke ukwamkela bonke umuntu oqalayo ukudibana nathi namhlanje. Sithi wamkelekile kwicawe yabantu abangacawiyo. Ewe, bawo. Uba awukasubscribe, sicela usubscribe. Xa sowusubscribile ke ungasinceda ukuthi ucofe ulike, uyisherishele wonke umntu othi udibane nazo okwi-platform yakho. Nakwindawo ohamba kuzo ke mntu, uthi icawe yabantu abangacawiyo iyafumaneka ngentsimbi yesihlanu apha kuYouTube. Leyo yoba inkonzo yomlomo. Yomlomo bawo. Okay ke bawo, nguwe ke umbhexeshi wanamhlanje, nguwe umbhexeshi wanamhlanje ngenxa ye-Soldiers of the Cross. Siyaphi bawo? Siya emazwini kodwa. Bawo, amazwi ethu sizawafumana kule ncwadi yekamvangeli uYohane, uchapter ngu-20 ivesi ngu-25. uYohane uchapter ngu-20 verse 25. Okay. Emveni ke kwale ingoma. Yeah. Masifumane ilizwi lethu ke lanamhlanje libhaliwe kwincwadi kaYohane sahluko 20 verse 25. Ukuzibonakalisa kukaYesu kwabalishumi elinanye nokungakholwa kukaTomas. Babesithi ngoko kuye abanye abafundi, siyibonile iNkosi. Wathi ke yena kubo, ukuba andithanga ndilibone inxeba lezikhonkwane ezandleni zayo, ndiwufake umnwe wam enxebeni lezikhonkwane, ndisifake isandla sam ecaleni layo, andisayi kukholwa. Eli lilizwi leNkosi. INkosi mayisekele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Amen. Siamo Nkosi, ndithembe wena, mandingaze ndidaniswe. Awu. Masilifumane ke, bawo. Okanye ushota kulaa ndawo ithi siza kuwe ke ngoku. Siza kuwe ke ngoku, bawo. Kodwa ke masilifumane ke ilizwi lethu kule ncwadi ibiseyifundiwe. Umntu ke uyakuchitha apho athanda ukuchitha khona. Kodwa ke phambi bana siyokulala, Nkosi yam, siyibonile iNkosi. Ukuba andithanga ndilibone inxeba Nkosi yam, lezikhonkwane ezandleni zayo, siyiyeke kuloo ndawo. Bawo, kusemveni kokuba uYesu bethelelwe emnqamlezweni, wafa ke waphinda wavuka. Uyazibonakalisa ke kubafundi bakhe, mane edibana nabo azibonakalise kubo. Zibonakalisile ke kuMaria. Bathi lonke eli xesha efika kubo, fika engekho uThomas, uva ngokubaliselwa ukuba mfondini, siyibonile. Ewe, bawo. iNkosi, siyibonile iNkosi. Apha ekucaciseni kwabo baza ke oMaria nayo besithi nathi sihlangene naye. Kodwa uthi lo mfo, hayi mna andikwazi ukuyikholwa ncakasana le nto. Ewe, bawo. Ukuba uvukile ngenene nangenyaniso. Athi ukuba andithanga ndabona amanxeba, ndasifaka naso isandla sam ephangweni, andisayi kukholwa. Sikhumbule ukuthi nale ayithethayo yamanxeba ebengekho uThomas ekubethelelweni kukaYesu. Nabanye abafundi aba bebengekho ekubethelelweni kukaYesu. iBhayibhile isixelela kakuhle okanye iyasixelela ukuthi kwakukho lowo wayethandwa nguYesu, wade kwathiwa mfazi nanku unyana. Nokubethelelwa kwakhe ke, ukuhlatywa kwakhe ephangweni, uyiva nzima loo nto. Kodwa ukhe weva ngabaprofeti Nkosi yam, ukuthi ukhona ozayo oza kuzalwa emnombweni kaDavide, kodwa isiphelo sakhe izaba kukubethelelwa emnqamlezweni, ahlatywe ephangweni kwenzela ukuthi sisinde thina. Nkosi yam. Inxeba emntwini walo ngamnye linento. eliyincokolayo kuye. Nokuba linxeba lezinto umhlambi wayonwabile, likhumbuza ububi okanye ubumnandi, nokuba likhumbuza indlela yobubi ayifumeneyo, kodwa linalo ibali ngapha kwenxeba. Andikho ke kutheni lo mntu ezokuthi ufuna ukubona inxeba. Nkosi yam. Kodwa eli nxeba afuna ukulibona liza kumkhumbuza uYesu into ethi, ninaba nithe ngexesha endinidinga kakhulu, Nkosi yam, anafumaneka. Ndilenge emnqamlezweni, ndilengiswa ngumntu ebendumthembile. Kutheni ngoku lo mntu eza kutsho njalo athi kubana ukuba andizukukholwa ndingakhange ndimbone inxeba, esazi ukuthi ungomnye unobangela wokuthi abe khona lamanxeba. Umhlawumbi ngeyenzeke ngenye indlela ukufa kukaYesu. Ewe bawo. Ukuba besingenelele thina abantu bebehamba naye, kodwa ngoku asikwazanga ukungenelela. Nabafundi bakaYesu bezivalele apha, umhlawumbi bebaleka amaYuda, babaleka ihlazo lokuthi simbalekile uYesu. Fika uYesu ke besoyika benjalo, ufika athi uxolo lenkosi malibe nani, bantwana bahle. Bedinga into endizama na ukujongana nayo lo mzalwane esithi ekudawutheni kwakhe ukuba uYesu uvukile ekufeni, kodwa uyavuma ukuba kwivesi ezilandelayo emveni ba uYesu emphendulile. Nkosi yam. Bantwana bahle bedinga ukuthi lona nguYesu onguThixo. Bantwana bahle, into ethi kum engqondweni, siyathanda bawubonani Nkosi yam, ukuzimela ngezinto esizidawuthayo. Bantwana bahle bedinga singakwazi ukumbona nokumkhonza uThixo, ngoba ikhona lento ihleliyo engqondweni yethu, ikhona lento ihleliyo enhliziyweni. Bantwana bahle bedinga ukuba uThixo belingekafiki ixesha lokuba ayenze into ethile. Bantwana bahle bedinga sithi xa sifuna ukumkhonza uThixo, sithi bana kanene nguThixo lona ongaphenduliyo imithandazo, ngoba ukungakholwa kwethu okanye iidawuthi zethu zibangela ukuthi singakwazi ukubona uzuko likaThixo kakuhle. Bantwana bahle bedinga ukuba uThixo akakunikanga umsebenzi. Bantwana bahle bedinga ukuba uThixo ukuxuthe umsebenzi. Bantwana bahle bedinga ucinga ubana uyaphumelela wena. Bantwana bahle bedinga uthi xa usawufuna ufaka isivi, uthi bana nguThixo lona ongathembakalanga. Bantwana bahle bedinga aphelele endleleni nomntu. Bantwana bahle bedinga kodwa Ekudawutheni kwethu bale bahle bedinga xa sizithoba ngenene nangenyaniso siyazi ukuthi bale bahle bedinga uThixo uyasiphendula ebuthathakeni bethu bale bahle bedinga kwaye ebuthathathekeni bethu nakasekungamkholini kwethu uhamba nathi ncakasana uhamba nathi bale bahle bedinga step by step siphendula imithandazo yethu. Khangela bale bahle bedinga khangathi uTomasi ekufikeni kaYesu andikholwa ukubana nguwe lona bale bahle bedinga kodwa uYesu uphendula umnqweno kaTomasi bale bahle bedinga emva uTomasi engekho yena into ethi bana uThixo uyasiva bale bahle bedinga kufuneka ke sizivule inhliziyo zethu phambi koThixo nokuthandabuza kwethu nokuthingaza kwethu asiphendule uThixo ekuxesheni lokuthingaza kwethu exesheni lokungamkholwa ukubana nguThixo kwenzela ukuthi kongezeleleke ukholo sizokwazi ukuthi nguThixo lona nguyinkosi lena bana bahle badinga ufuneka qala singamkholwa ukuthi nguThixo oncedayo lona ufuneka qale singamthemba ukuthi nguThixo okwaziyo ukuyiva imithandazo yethu sibe nezinto sithi ukubana uThixo unondenzela u-A no B ndingakwazi ukumkhonza kakhulu uThixo nalo mzalwane uzibona ekume kwenjalo ukubana andithanga ndayenza into ethile nathi sinayo izinto ezinjalo ezibangela ukuthi singakwazi ukumthemba kakuhle uThixo singakwazi ukuthi bale bahle badinga simkhonze kakuhle uThixo ngoba ingangathi ngamanye amathuba uThixo ngexesha esumdinga ngalo ngakumbi usishiya endleleni bale bahle badinga ngoba kwakobukubi endleleni inqolo zethu ezisithembileyo zitakelwe ngamaviri ecaleni siyasimthembi ncakasane uThixo side singafuni ukwenza enye inqwelo side singafuni ukukhola enye inqwelo ngoba siyamazi bale bahle badinga uyasishiya uThixo akutaka inqwelo endleleni okanye akutaka amaviri okanye uSathana wakusicinezela afuna ukusibulala. Ala singamthemba uThixo kodwa ekungamthembini kwethu masisondele sizivule inhliziyo zethu sizivula ke bale bahle badinga ngokuvuma bale bahle badinga ukuthi uThixo wethu akaphenduli kwenzela ukuthi asiphendule ncakasana uThixo njengeminqweno yethu. Nkosi yami ukubana nathi sinayo ukuba uThixo unondenzela into ethile nethile ndingamkhonza ngakumbi bantwana bahle bedinga nawe unayo loo nto bantwana andithi akulunganga okanye kurongo ukungamkholwa uThixo bantwana bahle bedinga kodwa into ebalulekileyo bantwana bahle bedinga kukuzithoba phambi kwakhe bantwana bahle bedinga kuzithoba uyazi ukuthi bantwana bahle bedinga le nto uyenzayo awuyenzi ukubana umhlawumbi umcekise uThixo awuyenzi bantwana bahle bedinga ukuba ungamkholwa ncakasana uThixo mbikeke bantwana bahle bedinga umntu olandela into angayaziyo mbike umntu olandela into angayithembanga bantwana bahle bedinga uthi kwakufika ixesha likaxakeka uba uhamba nento angayithembanga umbone ebaleka esithi bana hayi bantwana bahle bedinga lo Thixo akancedi atsho uThixo efuna ukumnceda angaboni ukuba uyancedwa nguThixo azilwele umntu ngoba uhamba nento angayithembanga bantwana bahle bedinga ngoba uthe ngexesha ekufanele ukuthi avume ngalo ukuthi akamthembanga uThixo ukuba nguThixo wakhe bantwana bahle bedinga wazenza oqinileyo lathi lakufika ixesha ledabi athi wakufika ubumnyama umbonakale ejika endleleni egulika athi bana andihambi nalo mntu mna bantwana bahle bedinga athi bana hayi bantwana bahle bedinga lo Thixo ndamkhethelwa ngabazali bam bantwana bahle bedinga kodwa belikhona ixesha lokubana amdawuthe uThixo bantwana bahle bedinga kodwa ekumdawutheni kwethu bazalwane uThixo masumdawuthe sizithobile kuye uza kusiphendula uThixo izicelo zethu neminqweno yethu ngexesha elifanelekileyo ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo. Asiyazi ke noba sizawuphelela phi nala majoni ashiyekileyo. Kodwa siyibonile inkosi. Thina siyibonile inkosi. Wena Thomas awuyibonanga. Thina siyibonile inkosi. Ukuba nithanga ndilibone inxeba, utsho yena uThomas. Akanangxaki nokubonwa kwenkosi kodwa apha ekuboneni kwakhe inkosi kufuneka abone amanxeba. Nkosi yam. Ingangathi ekuthandabuzeni kwakhe uThomas eyona nto ayenza kakuhle, akachasenanga nokubona inkosi. Ewe, ezinye izinto akazibonanga, kodwa ezi zinto ndizivileyo ngase ndizibonele. Mhlawumbi sithi sakuthandabuza, mhlawumbi sithi sakumane sibuze ngabe ukhona nalo Thixo, singafuni nokumbona. Kodwa eyona nto ebangele intandabuzo kaThomas iphele okanye abe nako ukwaneliseka, uthe ekuthandabuzeni kwakhe akayeka ukufuna ubona inkosi. Ngoko kukho amathuba nakuthi apho siza kulahlekana nokholo. Kukho amathuba ngenxa yemeko, ngenxa yoloyiko esawudibana nalo, ngenxa yokwenzeka kobubi bezinto, izinto ezibangela into yokuba sibe buthakathaka apha elukholweni lwethu. Kodwa ingangathi apha xa kufika ukuthandabuza, bantwana bahle bakaThixo, lixesha lokuba sikhangele inkosi. Bantwana bahle bakaThixo, xa kufika izinto ezikubangelayo zikubonise into yokuba bekumele ulapha ngoku, kodwa awukho apho, kungenxa yokuba lo Thixo wakho akekho, nawe uhlale phantsi. Kodwa ukuphendulwa kwemithandazo kusekuzikiseni, bantwana bahle bakaThixo, ukukhangelana kwakunye noThixo. Umkhangela uThixo sele kumnyama, umkhangela uThixo selukholo ingathi luyaphela, umkhangela uThixo sele ungafumaneki unjalo lo msebenzi. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi ubusesikolweni selingaveli idipi okanye sele kungapaseki, kodwa umkhangela uThixo. Siyibonile inkosi. Abanye abantu bayayazi, bayazana noThixo, kunjalo nje bambonile uThixo, kodwa wena ngenxa yezinto awukamboni wena. Ngenxa ke mhlawumbi abantu bengambonanga uThixo, bame bathakeke uThixo, kodwa yena uThomas akakholwanga into yokuba nguye, kodwa waqhubeka nokuba ndiza kuyibona le nkosi. Bakhona abantu abathi simbona apha kum uThixo, okanye ndimbona apha kum into yokuba uThixo uyaphila, ube wena izinto zingahambi kakuhle kuwe, ungayiqondi le nto, ingakathi abantu badlala ngawe. Kodwa namhlanje sizothi sele kunjalo, abanye abantu ewe bambonile uThixo, kodwa nawe sukuncama ukufuna ubonana noThixo, ngoba kungenzeka umbone nawe uThixo. Ngoba wambona uThomas, wambona uYesu. Wazibona nezi zinto ebefuna ukuzibona. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi nawe ekuthandabuzeni kwakho manje usithi ukuze ndikubone Yesu ubunguYesu yenza okuthile. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi akazukuphendula ngoku, kodwa kuzawufika ithuba njengoba butshilo into yokuba uYesu ufike wambonisa amanxeba. Akalindi into yokuba athi uTomas, mfondini, apha amanxeba akho, ngoba uThixo uyawazi umthandazo wakho. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba wena ozumbona kuqala kunabanye uThixo, kodwa xa kufika ithuba uThixo uzawufika phendula. Siyibonile iNkosi, thina siyibonile iNkosi. Mhlawumbi wena awukayiboni, kunjalo nje loo nto asiyonto imbi, bantwana bahle bakaThixo, kodwa sukungafuni ukuyibona iNkosi. Mhlawumbi fokamnguni, mhlawumbi bawo sicenga abantu abaphelelwa lukholo. Mhlawumbi sicenga abantu abathi xa bejonga indlela bayibone into yokuba ayihambeki, kodwa ekupheleni kwendlela khona uThixo, okanye Thixo ukhona ngoku, mamele. Ekupheleni kwendlela khona impendulo. Sicenga ke ngoku abantu baqhubeke bahambe indlela. Sicenga abantu into yokuba bangayeki ukubeka inyawo phambili. Silapho ukuba izinto azikho lula, izinto azikuzukukhawuleza ukuba lula, kodwa eyona nto esiyicengayo into yokuba sukufuna ukuwavala amehlo, ngoba phambili ikhona iNkosi ngoku naphakadeni. Amen. Amen. Thomas bawo wayekho awungosi yam ha uLazaro, ewe bawo, ekuvuseni kaLazaro. Uyawazi amandla Thixo. Udathi ndim indlela. Ekho nami. Ankosi yam. Uya kubawo. Kodwa loo nto ayibangelanga uThomas avume ukuba uvukile. Ankosi yam. Ngaphandle kokufuna amanxeba. Ankosi yam. Nangoku Yesu sebulisa ngehlobo aqhela ukubulisa ngalo, esithi uxolo lenkosi malibe nani. Ewe bawo. Ayibangelanga loo nto angafuni ukuthi hayi kwanele. Nangoku sewabona amanxeba ewaboniswa. Akathanga hayi ndiyakholwa, kodwa kuthiwe makade afake Nkosi yam enxebeni wangona iwayi inkwethu emehlweni akho. Akoyenqenanga ke okanye akoyikanga izihlobo zakhe. Ewe bawo. Abantu ahamba nabo endleleni, ngoba siyoyika ukubaze phambi kwabantu esihamba nabo endleleni. Siyoyika ukumisa inqwelo sithi hayi asivanga ngoku, asiqondi, sihambe siyotshabalala. Nkosi yam. Umhlawumbi silandela imishologu ngoba asifunanga ube ngangathi sinokholo oluncinci, asifunanga ingathi sinolwazi olincinci. Naseklasini abantwana Nkosi yam, kuba abanye beqonda msinyane, kubekho lona uqonda mva kunabanye, athi xa efuna ukubuza umbuzo ingqondo yakhe imxelele ingathi uzobuza umbuzo ozokudodabalisa nozokubuyisela abanye abantwana emva, aphele engawubuzi. Xa ehlangana nayo ngexesha lengxaki, xa ehlangana nephepha phambi kwakhe, abantu abahle bathi athi kanene ndafana ubana ndiyibuzile le nto ndizawukudilishana nayo ngoku, nantsi ime phambi kwam. Umhlawumbi noTomasi xa ehamba eshumayela apha endleleni, abantu abahle bedinga kuthiwa wawubabonile amanxeba kaYesu. Abantu abahle bedinga edibana nomntu onolukholo oluncinane angakwazi ukuthetha naye. Abantu abahle bedinga into endizama ukuyithetha kuyafuneka ungazi kwenzela ukuthi uzokwazi. Kuyafuneka uvume ukubana andinalo ukholo ngoku. Kuyafuneka uvume ukuthi hayi ndiyayidawutha le nto ukuba ayizukwenzeka, kwenzela ukuthi Thixo azozibonakalisa ubuthixo bakhe. Kuyafuneka uvume ukubana awunawo amandla okukholwa, kwenzela uThixo azokwengezelela ukholo. Bantu bahle badinga siyafuna ke ukufana nehlokondiba labantu. Bantu bahle badinga ixesha, bantu bahle badinga ihlokondiba lisuke kuthi. Bantu bahle badinga kubonakale ukungakholwa kwethu, kubonakale ukungaqondi kwethu ngexesha lobusuku, ngexesha lokuqhaqhazela kokugodola komzimba, kubonakale ukuthi hayi mani iingubo ezi bafuna ukuthi ndizangezile, kodwa khange ndivume ngoba ndibona abanye ngathi abantu bombethe kakuhle, ndibona bangathi abantu bahluthi kakhulu. Bana bahle bedinga kanti ubusuku bakufika indlala ithi ndilapha. Bana bahle bedinga uthi bana bendinikiwe ithuba lokubana ndenzoku andakwenza. Ewe vuma, bana bahle bedinga ukuthi ungamkholwa uThixo kwenzela ukuthi azokuzibonakalisa kuwe. Vuma ukuthi ube nemibuzo ambuza yona uThixo kwenzela ukuthi azozinika ithuba. Ngohlobo uThixo akuphendula umbuzo ombuza wona uThixo. Bantu bahle badinga singekholwa, bantu bahle badinga kuba omnye esecaleni kwethu enokholo olungaphezulu kwethu, sifuna ukulingana naye. Kanti bantu bahle badinga siyafa thina ngaphakathi. Emani bantu bahle badinga singakhuli singabantu elikholweni, sifuna ukufana nabanye abantu esihamba na, ibe ngangathi siyaqonda, ibe ngangathi bantu bahle badinga siyayazi into esiyilandelayo. Bantu bahle badinga imibuzo yethu siyibeke emva. Bantu bahle badinga ukungakholwa kwethu nokungamqondi kwethu uThixo ukubana nguThixo ngenene nangenyaniso sikubeke emva ngexesha lengxaki, ngexesha lokubana bantu bahle badinga uSathana asibeke bantu bahle badinga endaweni eyodwa, sixakwe kukumphendula okanye sixakwe kukulwa noSathana, ngoba besizenze amakrothi, besizenze ingangathi siyayazi yonke into. Bantu bahle badinga kodwa uThomas akavumanga yona loo nto. Bantu sesibeka uThixo okanye sesibeka uYesu phambi kwakhe esithi bantu bahle badinga mna ngamanxeba aphambi kwakho. Bantu bahle badinga watsho uThomas mandifake umna kwenzela ukuthi ndizawukholwa. Bantu bahle badinga nabasholoku mosi bayakwazi ukuthi bazenze ingangathi banawo amanxeba. Bantu bahle badinga kodwa ubunzulu balo, bantu bahle badinga namandla alo, bantu bahle badinga usekufakeni kwakhe, bantu bahle badinga no esizama ukuyithetha. Bantu bahle badinga ukuthi masivume ukungakholwa kwenzela uThixo azozibonakalisa kuthi. Bawo, xa umuntu ohamba noYesu engakholwa ukuba lo mntu ebehamba naye esenza imimangaliso, ukuba uvukile, besingobani thina? Zithi izinto xa ziqala ungathi ziyadibana, kubekho abantu abangayikholelwayo into yokuba nguwe lo unezinto ezingangathi ziyadibana. Abanye abantu ke bawo bophuka imiphefumlo ngenxa yokuba kukho abantu abangakholwayo into yokuba banawo lamandla. Kodwa xa umuntu ohamba noYesu engakholelwa ukuba uYesu angavuka, besingobani thina? Ngoko ithi loo nto ukuba bantwana bahle bakaThixo unesiphiwo naso kuloo ndawo kuyo, uzuqiniseke into yokuba bakhona abantu abazawufuna ukwazi into yokuba sisukaphi bantwana bahle bakaThixo. Kodwa wena qhubeka nento oyiphiwe nguThixo. Bantwana bahle bakaThixo, kukho izinto ezizawuthethwa ngenxa yokulungelwa kwakho, ngoba kufika ithuba apho xa ubonana noThixo izinto zakho zimane ukuthi qwenge. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko abantu baphinde bayijikele loo nto ngoba abakholwa abantu into yokuba nawe ungalungelwa. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa akungena uThixo izinto ziyajika. Bantwana bahle bakaThixo, kunjalo nje izinto ziyalunga. Bantwana bahle bakaThixo, yanga imiphefumlo ingangaqhephuki xa kulunga izinto, abantu besithi asiyazi le ndlela ozifumene ngayo ezi zinto. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba bantwana bahle bakaThixo umntu udalelwe ukungakholwa. Nathi izinto ungazenza uzenze uzenzisise, kodwa ikhona lemingqandandana. Bantwana bahle bakaThixo, izawuthi ayikho laa nto ubana yenzayo. Bantwana bahle bakaThixo, uThomas wayibona yonke le nto ithethwa, wathi mna andiyikholelwa le nto. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko nawe izinto zenzayo bakho abantu abazawuzitsalela emva. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sithi wakubonana noThixo uzuzilindele izinto ezinje. Bawo, bendike ndathi manxeba anga anayo into ayithethayo. Eyi Nkosi yam, uYesu amanxeba akhe aneenyembezi emveni kwakhe. Kodwa uYesu Ukuguquka kwakhe. Inkosi yam. Ubuyela kuThixo. Ukubonakala kwakhe ukubana uwenzile umsebenzi, bekufuneka anyuke nalamanxeba. Ngoba ilinenezi zifunyenwe Awu Nkosi yam. engcwabeni, waphuma ingcwaba livaliwe, waphuma nalamanxeba akhe. Kodwa ekunyukeni kwakhe uphinda unyuka nalamanxeba uThomas ebefune ukuwabona. Bantwana bahle bedinga ingangathi uzawuthi xa omnguni besenza kakubi emhlabeni befuna ukuhlazisa igama likaThixo, bantwana bahle bedinga athi ehlele kunene likaThixo njalo. uThixo xa efuna ukuwisa ingqumbo yakhe emntwini athi uYesu ngenxa yalamanxeba asezandleni zam, bantwana bahle bedinga ndafela aba bantu banje, bantwana bahle bedinga athi uThixo nokuba ebesefuna ukuwisa ingqumbo yakhe asindwe ngamanxeba asezandleni zakhe, bantwana bahle bedinga sesisenza izinto ezimhlazisayo uThixo, sesilirhuqa igama likaThixo elidakeni, asuke uYesu okanye uThixo xa ifuna ukuwisa umlilo wakhe phezu kwakhe esitshabalalisa athi uYesu ngenxa yenxeba elisephangweni lam, bawam, tatam, ndicela ubaxolele. Bona uThixo okanye uYesu usitarhuzisela ngalamanxeba namhlanje. Bona bahle bedinga nokuba asenzi kakuhle, nokuba uThixo sefuna ukungayiphenduli imithandazo yethu, athi kubana ngenxa yalamanxeba, bona bahle bedinga amanxeba endawabezela ezantsi emhlabeni makahambi nje, makahambe lize. Bona bahle bedinga sibonakale sisinde ezintweni. Bona bahle bedinga umhlawumbi ukudawutha kukaTomasi, bona bahle bedinga kutyhila nezo zinto kuthi, bona bahle ukuthi uThixo wasife okanye uYesu wasifela. Bona bahle bedinga uYesu, bona bahle bedinga wabethelelwa emnqamlezweni ngenxa yeziphoso zethu, ngenxa yokuthi ukwenzela ukuthi sisinde sonke. Bona bahle bedinga egameni nasegazini lonyana wakhe. Bona bahle namhlanje xa sithandaza, bona bahle bedinga sithi sizifihla phantsi kwenxeba lakho. Bona bahle bathi umhlawumbi sasingazukuyazi loo nto ukubana uTomasi wayengathanga ufuna ukufaka isandla enxebeni yakhe, umhlawumbi sasingazuyazi ukuthi uYesu uvuke namanxeba ethu kwenzela ukuthi siza kuzimela kuye. Bona bahle bedinga umhlawumbi sasingazuyazi ukuthi xa sibethwa ezantsi emhlabeni ngamaqhwa nezintsunguzi zelizwe sibhekela phi. Bona bahle bedinga kodwa ngoku ikhona indawo esijonga kuyo, ikhona indawo bona bahle bedinga esijonga kuye, esijonge emanxebeni kaYesu. Bawo, amanxeba la abangela kuguquke uThomas. Amanxeba njengobusitsho abangela kusinde thina. Mhlawumbi xa siyithatha le nto siyizise kuthi, izivubeko zabazali bethu zibangele sikwazi ukucofa ikhompyutha. Izivubeko zabazali bethu, abanye babo babebethwe emqolo ukwakha ikhompyutha le, zibangele thina sibe lapha kule ndawo. Bantwana bahle bakaThixo, izivubeko zoba womkhulu zezi zibangela sithi sikwilizwe lenkululeko namhlanje. Mhlawumbi kwindawo esikuzo mfokaMnguni akumelanga amanxeba nezivubeko zethu siwagqume kuphele, bantwana bahle bakaThixo, ngoba ininzi into ezawulahleka, bantwana bahle bakaThixo. Ukuba asibazi abazali bethu into yokuba basokola kanjani, singalibali into yokuba kumele simise amakhaya ethu, bantwana bahle bakaThixo. Ukuba sinokulibala into yokuba uYesu wahlatywa ephangweni, singaqhubeka nokona silibale into yokuba kwasetyenzwa ukuze sizokufika apha. Mhlawumbi nathi sawuthi sisebenze into yokuba sazi ezethu izivubeko zenzelwe into yokuba oonyana bethu neentombi zethu eziza emva kwethu sizawuncedakala ngokubulaleka kwethu. Mhlawumbi kumele sibulaleke kancikane ukwenzele kubekho abantu abazawusinda. Bantwana bahle bakaThixo, wabulaleka uYesu ukwenzele kusindwe thina, bantwana bahle bakaThixo. Kodwa ngoku sineenkokheli ezifuna ukuphila kakuhle, singabulaleki kufi bandla. Sinabazali abafuna ukuphila kakuhle, bangabulaleki kufa abantwana, bantwana bahle bakaThixo. Ngoko mhlawumbi nathi kumele sibe namanxeba ukuze kube kuphila phakathi kwabantu, okanye kumele izinto esigqithe kuzo singazifihli kude kuphele, ngoba kukho umntu ozawuncedakala. Wasinceda uThixo ngokufa kwakhe efela thina, bantwana bahle bakaThixo, ukwenzele nathi sazi into yokuba ngamanye amaxesha kuyanyanzeleka into yokuba kubekho izinto esizincamayo ukuze abantu esibathandayo babe nokulungelwa. Bantwana bahle bakaThixo, wasithanda uThixo, bantwana bahle bakaThixo, nangoku usasithanda uThixo. Amanxeba akhe bubungqina baloo nto. Nathi yanga namhlanje singathi sakuba kwakuba nzima sicinga into yokuba uThixo wafela into yokuba sincedakale, nangoku siza kuncedakala ngoYesu Kristu ngoku nangona phakade. Amen. Amen. Sicela ke wonke umntu ongeka-subscribe okwesiqingatha, sicela athathe ithuba asubscribe ngenxa yalo mzalwane une-Soldiers of the Cross. Soldiers of the Cross. Amajoni omzimba wakhe ayaxeka. Ayaxeka-xeka. Sicela ukuthi subscribe. Ukuba sowusubscribile ke ungavele nje usicofele ulike. Ukuba sowulayikile usherele izihlobo zakho naye wonke umntu osondeleyo kuwe, nalowa ungamthandi ncam. Ewe. Umsherele. Nalo ufuna ukuthi uxolo kuyo umsherele. Mhlawumbi nokuqala ukuthetha ngenxa yale cawe yabantu abangacawi. Kwindawo ke esihamba kuzo, kwindawo sihlala kuzo, sithi kubana icawe yabantu abangacawiyo iyaqala qho ngentsimbi yesihlanu, ibhexeshwa ke ngulo mzalwane bakaBonani. Ngamanye amathuba ke mhlawumbi nomane nombhaqa ke ehamba nam. Bawo ngoku sibheka engingqini bawo. Engingqini bawo. Ingingqi elinye ithuba. Another chance. Tear gas. Elinye ithuba. Another chance. Avuleka amehlo kwakhona. Emva kokuba ndonile ngezolo, bendibuncama emva kwezehlo zezolo, kodwa wena ukho ukundigquma umqolo. Ubomi bukhe bundibethe ndiwe phantsi, ndilale or ndilile umhla nezolo, umqamelo umanzi. Sele kunjalo umane ukhozela iintlantsi, xa kuvalwa iminyango uvula iingcango. Ukuvuleka kwamehlo kunika ithemba, kukuqala izinto ngendlela enomehluko. Nguwe osinika loo nyweba sele ngasifanelanga. Uthando lwakho njengoThixo aludinwa kusinika amathuba. Sicela ungesuki kuthi, sisathandaza sivule amehlo. Ezi zindumiso zengingqi, kodwa yona le yicawa yabantu abangacawiyo. Masigoduke bawo. Bawo, masamkeleni ke intsikelelo. Alabafefele Inkosi yethu uthando kunye nobudlelwane nobumoya oyingcwele bungaphila phakathi kwethu sonke. Ithi buye Inkosi izolanda ibandla layo kwesibini. Bonke abakholwayo bathi amen. Amen. Amen, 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 amen. Ukuba buyile ecaweni, le cawa besiyenzele wena. Uba khange uye ecaweni, ngakumbi le cawa besiyenzele wena. Cawa yabantu abangacawiyo iyakubulela kude kube lapha ukunye nathi. Enkosi kakhulu bazalwane, masiphinde sidibane kwicawe zayo ngentsimbi yesihlanu ngecawa. Le yicawa yabantu abangacawiyo. Ingalibali ukuthandaza uThixo othandazekayo. Bye bye. Bye bye. Nkosi. Baba yini, baba yini.